anggulo, no? Iyon ang nakakuha ng kiliti at atensyon sa mga tao na isa ako doon. Vibes an hatod, ngunyan bako sana sa mga motorista kundi sa mga netizen. Ang sayang viral na pagmando sa trapiko, tutukan sa istoryang ini. Sa liwat na pagbukas kan kralasihan, normal na ang magabat na bulos kan trapiko sa syudad ni Naga. Alagad imbes na mawaranin pasensya, huli sa halabang pila kan mga lunadan sa tinampo. Good vibes man na natod kan sa rumpia so personal na inisa ng sambitan ng syudad. Ayos ah! Ang saya kayang pagmando sa trapiko, syertong makakawaranin stress, huli sa sayang mga makonsuelong moves. Diba? Ang video na ini, nakaguno na nin rinibong reactions and shares sa social media. Pero yung mga kilos na ganon, yung mga tawag nito, yung mga anggulo, no? Iyon ang nakakuha ng kiliti at atensyon sa mga tao na isa ako doon. Ang PSO personnel sa viral video, nasusugkan news team sa Barangay Calawag, Naga City. Siya ang 54 anyos na si Melchor Sumayaw. Sigun sa iya, dahil niya hunaon na makakaguno nin positibong reaksyon sa publiko ang nag-viral niyang video. Pasalamat ako sa kanila pero ginagampanan ko lang yung trabaho ko. Hindi ko alam na may natutuwa sila. Dinadala ko na lang yun sa mga pagpapatrapik o pagpapatawid para hindi naman sila, yung mga motorista natin, hindi galit sa'yo na sobrang traffic. Mabait yan, pero pag talagang may violation ka, walang ligtas sa kanya. Makonsuelo man kung nihilingon, alagad mayo masubod siyang pigpapalampas na mga pasaway na motorista. Pagkaklaro man ni Sumayaw, bako siyang parte kan LGBTQIA+ community. Natural na talaga subod sa iya ang pagiging maugmahon as inkwela. Sa katunayan, saro siyang responsableng padre de pamilya. Mas gusto ko yung pinapawisan ako para at the end kang work mo hanggang 2 o'clock, masigla ka. Pag uwi mo sa pamilya mo, masaya. Nauugma man si Sumayaw sa ginibukan na uploader. Asinlaong niya man na mapasalamatan ni Ninin personal. Sa ibong kandagmang na problema kanasyon, sarusa naman ang mawut ipaabot ni Sumayaw sa kagabsan. Ang gibuhon ng sayang trabaho ni buong puso, mantang nagahatod ng inspirasyon. Wala! The best talaga! Kaibanan si Jovel Ubiso, Jessie Cruzat, Balitang Bicolania. Si Tentay